Которым я рос. И когда мы были маленькими, мы были в церкви. Жизнь нас раскидала, когда мы с ним выросли. И недавно, вот ночью как-то проснувшись, вот глубокой ночью, ко мне пришла мысль помолиться за этого человека. Я думаю, ко многим из здесь сидящих и кто нас смотрит, приходит, да, такие побуждения от Бога. И вот эти молитвы несколько дней длились, а потом как-то он мне пишет, что хочет со мной встретиться, поговорить, что у него в жизни большие проблемы, он забыл, как жить, хочет научиться обратно жить той жизнью, которой тогда в церкви мы жили. Мы с ним были подростками, и мы пели одну песню, да, мы ее очень сильно любили. Как сейчас помню, мы почти хотели с ним петь каждую субботу, и мы просили, дайте нам спеть, дайте нам спеть. Но нам давали иногда только петь, но и тем не менее, да, мы ее очень сильно любили. И вот сегодня я хотел бы спеть эту песню, да, и также сказать, что он любит смотреть этот канал, Нальчинский канал. А Залим, он потерялся опять, как бы, да, вышел в игнор, со мной не общается. Но хотел бы напомнить ему, что мы, как мы в детстве пели, вот я сейчас также хочу прославить Бога, но я буду петь на родном языке, да, а слова будут на русском языке, поэтому все те, кто не понимает, о чем я буду петь, могут смотреть на экран. Спасибо за опыт. Сыт мы нэхур Тхьэм къыбгъэдэкӏыр и лъагъуныгъэращ. Псоми дэ Хьисэ къытхузэӏуихащ. Къуршхэри, мэзхэри, губгъуэхэри, удз гъэгъахэри, дыгъэри махуэм, жэщым мазэри, псори ди Тхьэм и ӏэмкӏэ къигъэщӏащ. Вагъуэу мо уафэм ису хъуар, псалъэ жиӏэри къэхъуащ, фӏыщӏэ ину псоми хуэфщӏ. Ди Тхьэ лъапӏэм вагъуэу мо уафэм плъагъуу хъуар, псалъэ жиӏэри къэхутащ, щхьэщэ иӏэ псоми хуэфщӏ. Ди къегъэлакӏуэм. Сыт мы кӏыфӏыгъэ шейтӏаным бгъэдэкӏым дигъэкӏуэдыну щӏыхуейр? Псори абы уи лъымкӏэ дытебгъэкӏуащ. Уэшх къебгъэшхауэ щӏыр бгъэгуфӏэжащ, жыгхэри псыкӏэ ярибгъэгъужащ. Бзу цӏыкӏухэм зэчыр пхужаӏэр уэ, зэпымычу уи цӏэр яӏэтурэ. Вагъуэу мо уафэм ису хъуар, псалъэ жиӏэри къэхъуащ, фӏыщӏэ ину псоми хуэфщӏ. Ди Тхьэ лъапӏэм вагъуэу мо уафэм плъагъуу хъуар, псалъэ жиӏэри къэхутащ, щхьэщэ иӏэ псоми хуэфщӏ. Ди къегъэлакӏуэм. Сыт мы ди гъащӏэм Тхьэм къыбгъэдэкӏым Гугъуехьи тыншыгъуи щыхэт дигъэунэхуну абыкӏэ хуейуэ аращ. Гугъу драгъэхьми, дытыншыжынущ, дэ даукӏми, дыкъиӏэтыжынущ, Хьисэ къэкӏуэжым дыкъищтэжынущ, мыкӏуэдыжын щӏыпӏэм дришэжыну. Вагъуэу мо уафэм ису хъуар, псалъэ жиӏэри къэхъуащ, фӏыщӏэ ину псоми хуэфщӏ ди Тхьэ лъапӏэм. Вагъуэу мо уафэм плъагъуу хъуар, псалъэ жиӏэри къэхутащ, щхьэщэ иӏэ псоми хуэфщӏ ди Къегъэлакӏуэм, ди Къегъэлакӏуэм.